Zanter zwou Woche gëtt um Krautmoart nees siégéiert, debattéiert, polemiséiert an ofgestëmmt. Déi 60 Deputéiert aus deene siwe Parteien haten den 12 Oktober hir politesch Rentrée, dorënner och déi 21 CSV-Vertrieder, déi sech scho moies an der Fraktioun versammelt haten, fir déi politesch Rentrée ze preparéieren. Mat virop am Mëttelpunkt d'Ried zur Lag vun der Natioun, déi scho mat enger gewësse Spannung erwaart gouf, well de Covid stung bei der zweeter parlamentarescher Rentrée hannerteneen am Fokus. An dee Virus, deen d'Welt elo schonn nobäi zwee Joer an Otem hält, ass nach ëmmer omnipresent an eisem Alldag a bestëmmt gréisstendeels eist berufflecht, privat a soziaalt Liewen. No der Fraktiounssëtzung gouf dann déi traditionell Foto virun der Chamber gemaach. Am Januar gëtt et jo e Changement an der CSV-Ekipp. Am Osten iwwerléisst d'Françoise Hetto no 17 Joer Krautmoart hir Plaz dem Max Hengel. Nom gemeinsame Mëttegiesse gouf sech an der Chamber versammelt. Dat 18 Méint nodeems de Plenarsall um Krautmoart wéinst dem Covid eidel stung. Mir si rëm heiheem. An a ronderëm d'Ried zur Lag vun der Natioun, ech géif jo lo net behaapten, datt et e Copy-Paste vun den Jore virdru war, gouf vill iwwer Klimapolitik geschwat, e Volet, deen och der csv ganz uewe läit an deen net nëmmen en Impakt op déi national, ma och op d'Gemengepolitik huet. Erneierbar Energien ass dat magescht Wuert, wéi Wand oder Solarenergie, an dofir huelen Iech elo mat an déi flächeméisseg gréisste Gemeng an dee gréisste Wandpark vu Lëtzebuerg. Effektiv sinn et 27 Dierfer, gutt mat 4.500 Awaner. Do hu mer mol méi grouss Dierfer dobäi, ëm 400 Lekt, a méi klenger gehéieren derzou. Wa mer elo vun deem Infrastrukturelle schwätzen, ass dat natierlech och ze meeschteren. Iwwerall Waasserbehälteren ze bauen, Kläranlagen ze bauen, no de Stroossen ze kucken, no de Weeër ze kucken, ze ganz grouss Distanzen no tëschent deene verschiddenen Ortschaften. Ech mengen, dat sinn alles Defien, déi sech stellen an déi ze meestere sinn. Virun 20 Joer sinn hei effektiv éischt Wandmillen opgeriicht ginn. Nu muss ech soen, perséinlech kann ech mech nek do esou direkt dran erënneren, also kann ech och nek vill dozou soen, wat de Bierger zu där Zäit gesot hat, mee et hat an allem Fall nek ganz vill héieren. Wat méi däitlech wor, dat wor, déi lesst 5 Joer sënn zwee Wandparken opgeriicht gänn an do ass méi däitlech o mam Bierger geschwatt gänn an Foren a Reuniounen. An do ass d'Opklärung kloer gewiesst. An et muss een och soen, datt de Bierger als solches domadder averstanne wor an ech denken och nach ëmmer ass. An esou wor dat eigentlech e schéine Modell, wou participativ versicht ginn ass, mam Bierger ze schwätzen a wat och gutt funktionéiert hat. Natierlech hu mer dat net nëmme perséinlech, mee och als Gemeng eigentlech ëmmer ënnerstëtzt, alternativ Energieformen. An am Endeffekt ass et jo hei an eise Géigenden, wou et och par rapport zum Wand gutt ass, wou Distanzen do sinn, wou ee kann Wandmillen opriichten, ass dat eigentlech eng gutt Situatioun. An ech denke schonn, datt mer an der Richtung sinn, fir datt mer an déi alternativ Energieformen nach méi däitlech eraginn. Et ginn och hei vill Solaranlagen opgeriicht ginn. Dat gëtt och promouvéiert. An esou kann ee soen, datt dat eigentlech hei an eng gutt Richtung geet. Wee vun erneierbaren Energië schwätzt, denkt éischter u Wand a Sonn an net unbedingt u Piff a Mëscht. Biogasanlagen stungen déi lescht Joren hei zu Lëtzebuerg a punkto erneierbar Energien net unbedingt an der éischter Rei. Nodeems dann elo d'Regierung hir nei Biogasstrategie presentéiert huet, soll de Biogas weider ausgebaut ginn. Zanter 1998 funktionéiert um Haff vun der Famill Bohnen zu Elweng eng Biogasanlag, déi den Ament komplett erneiert gëtt. Dës Anlag gouf ënnerierdesch installéiert an ënnersträicht, wéi eng Biogasanlag matzen an engem Duerf kann ëmweltfrëndlech integréiert ginn. De Biogas entsteet an engem natierleche Prozess wou Bakterien organesch Matière zersetzen. An dee Biogas besteet zu 50 bis 60 Prozent aus Methan. Dee Methan ass am Fong dann erneierbar, well dee jo aus gewuessener Planzen oder Reschter entstanen ass an dee kënne mer energetesch notzen, fir Stroum, fir waarem, also Hëtzt ze produzéieren oder awer och an d'Gasnetz anzespeisen. De grousse Virdeel am Biogas ass, datt Reschtstoffer kënne verschafft ginn, wéi am Stall de Piff oder d'Mëscht. Oder awer d'Offäll vun de Leit, ënner anerem aus der gringer Tonn, Offäll oder Liewensmëttel, déi ni méi gutt sinn, dass mer am Fong eng Kaskadennotzung maache vu Materialien, déi ëmmer erëm notzen, Zirkularwirtschaft, an domat nach zum Schluss Energie produzéieren, iert se dann op d'Stécker ausbruecht ginn. Déi lescht Joren ass net vill am Biogas geschitt. Et sinn éischter Anlagen zougemaach ginn, wéi datt der gebaut gi sinn. An duerfir ass et elo gutt, datt d'Regierung hir Biogasstrategie virgestallt huet, déi virgesäit, datt de Biogas ausgebaut gëtt. A virun allem de Biogas op Basis vu Mëscht a Piff. Dat heescht elo, datt een awer konsequent elo muss den Tarif upassen, datt dat sech lount, fir aus Mëscht a Gülle Biogas ze produzéieren. An d'selwecht och do Hëllefen sinn, Investitiounsbäihëllefen do ze ginn, wou et néideg ass, fir datt déi Technik sech lount. Déi Technik ass méi deier wéi Photovoltaik a Wand, also se ass méi deier pro Kilowattstonn. Mee si huet eben gewësse Virdeeler, wéi ech erkläert hunn, déi Steierbarkeet, déi mer hunn. An dat heescht zum Beispill fir déi Gasspeicherung, fir doran ze investéieren, datt et sech lount, vläicht op 24 Stonne Gas ze speicheren, deen anzespeisen, wa Stroum gebraucht gëtt oder Gas gebraucht gëtt, muss een do de Betriber hëllefen, datt déi sech dat, datt dat sech finanzéiert. Een anere Punkt, deen zukunftsfäeg ass, dat ass, dass mer de Biogas mat an d'Waasserstoffstrategie mat abauen. De Biogas besteet aus Methan an CO2, an dat ass gudden CO2. An dee gudden CO2 kéinte mer am Fong mat Waasserstoff reagéiere loossen, dee mer vläicht produzéieren, wann ze vill Energie do ass, elektresch. An da maache mer e Biomethan, dee ganz héichwäerteg ass, dee mer dann och kéinten an d'Äerdgasnetz aspeisen. Dat heescht, och an enger Waasserstoffstrategie kann zesumme mam Biogas funktionéieren. an Zukunft. Klimaschutz ass jo e Sujet, dee virun allem déi Jonk interesséiert. Mee wéi ass et dann mam Klima bei deene Jonke selwer? Wéi ass hire Gemittszoustand wärend an no der Corona-Pandemie, déi jo nach net eriwwer ass? CSJ huet dat wichtegt Thema mental Gesondheet opgegraff an huet sech am Iechternacher Jugendhaus mat deene Jonken doriwwer ënnerhalen. Mir si leider domadder konfrontéiert ginn, datt mental Gesondheet ëmmer méi en Thema gëtt a mir den Androck haten, datt net wierklech d'mental Gesondheet eng Plaz an der Gesellschaft hat. Also et huet zwar eng, jidderee schwätzt dovunner, mee et ass net richteg gräifbar. Déi eng si selwer extrem betraff, belaascht an déi aner eben duerch Saachen, déi se matkruten. An do kënnt op, Stress, Drock, Erwaardungen, awer och Mobbing, Ritzen. Wéi hëllefen ech engem, wann ech gesinn, datt et deem net gutt geet? Sozial Medien einfach, dat ass eng Plattform, déi eng fir sech ze profiléieren, déi aner fir awer och negativ Saachen doraus ze zéien. D'Schudderen kënnen engem mol kal de Réck eroflafen, wann ee sech déi Chifferen ukuckt, déi d'UNICEF ufanks Oktober publizéiert huet. Hei zu Lëtzebuerg hu 16,5 Prozent vun de Jugendlechen am Alter tëscht 10 an 19 Joer mental a psychesch Problemer. Dat sinn der ëmmerhin 10.975. Déi Jonk lauschteren deene Jonken no. An et ass schonn erstaunlech, wéi oppen déi Jugendlech iwwer déi Sujete schwätzen, wou bei hinnen de Schung dréckt. Déi meescht waren extrem dankbar einfach mol kënnen iwwerhaapt zu Wuert eng Kéier ze kommen, ouni direkt an enger Situatioun ze sinn, wou ee jugéiert gëtt, wou wou elo direkt an iergend eng Spart gestach gëtt. Déi eng haten eegen Erfarungen, déi aner och vum Noper, vun der Schwëster an jiddereen ass betraff. Ech war zimmlech erstaunt, dass dass d'Schoul eben am Fokus war. Ok, dat ass dat ass déi déi Plaz, wou se am meeschten Zäit verbréngen. Mee bei eis ass dann d'Aarbecht. Mee du hues gemierkt, dass an der Schoul ganz vill Saachen am Moment feelen. Also dat Schwätze mateneen, dat wierklech, ech ech hu meng Suergen an ech wëll se mat engem deelen. A mir hunn an der Schoul flott Organer, déi awer schonn do sinn, awer vläicht net richteg visibel sinn. An hei hei hu se gesot, jo mee den Accès ass vläicht schwiereg oder ech traue mech net sou richteg. Deene Jonken nolauschteren, se respektéieren, se eescht huelen a virun allem net stigmatiséieren. Wann et engem schlecht geet, wann een Hëllef brauch, heescht dat net, datt ee schwaach oder e Loser ass. An dann ass et d'Fro, Wou a vu weem kréien ech gehollef? U ween wenden ech mech? Ab wéini bleift et confidentiel? Mee och, ech spieren net onbedéngt, dass dat en op, dass ech op en oppent Ouer treffen. An eis Gedanke sinn och ganz vill, wéi kënne mer déi Weeër verkierzen, méi vereinfachen, méi forméiert Personal op den Terrain bréngen. De Psycholog ass unerkannt, gëtt awer nach net rembourséiert. Dat sinn alles Saachen, dat dauert ze laang. An dann de Jugendlechen huet net d'Tendenz an e Cabinet ze goen a bei de Psycholog. Wou kënne mir um Terrain nach Formatioun beim Schoulpersonal, bei de Leit déi do sinn, maachen, fir dass wierklech de Jugendleche ganz easy kann sech Hëllef huelen. An deem Kontext kënne Jugendhaiser eng Ulafstell fir Jugendlecher sinn oder ginn. E gutt Beispill ass de Cirque zu Iechternach. Also e Jugendhaus ass net direkt a Verbindung ze setzen mat der mentaler Gesondheet, awer et ass en Haus, wou s de wëllkomm bass als Jugendlechen. Et sinn och Educateuren hei, déi wierklech d'Saachen encadréieren. Also et ass net esou wéi doheem, bal esou wéi doheem, et ass e bëssen esou en Entre-deux. Du fills dech wuel hei, et ass kee schoulesche Kader. Du kënns heihinner fir mat de Kolleegen ze sinn, Aktivitéiten ze maachen, mateneen ze spillen, mateneen ze schwätzen. Hausaufgaben ze maachen, Appui ze kréien, also dat ass am Mëttelpunkt vläicht, jo, ouni datt een et awer direkt mierkt. A wéi ass et dann mam Klima bannent der csv? D'Partei an d'Fraktioun hate jo och schonn mol méi sonneg Deeg. Besonnesch de Prozess géint de fréieren CSV-President Fränk Engel huet net unbedingt zu enger Verbesserung vum Klima bäigedroen. An dann och bei der Reform vun der Verfassung gouf et intern dach e bëssen Onrou. Eng Verfassungsreform, déi schonn zanter Joerzingten ënnerwee ass an nach ëmmer net an dréchnen Dicher ass. Wéi den Text elo virläit, ass et eng nei Verfassung. Et kann een net méi vun enger Revisioun oder vun enger Ofännerung schwätzen. An dofir huet och d'Kommissioun decidéiert, déi Verfassung vun 1868 ofzeschafen, wann déi nei ageféiert gëtt. D'Basis vun deem Text vun 2015 hat den deemolege President vun der Chamberkommissioun fir d'Verfassungsreform an d'Institutiounen, Paul-Henri Meyers, den 21 Abrëll 2009 mat enger Proposition de loi geluecht, fir d'Verfassung, déi aus dem Joer 1868 datéiert, komplett ze erneieren. Dat selwecht Joer, also och 2009, ass de frëschgebakenen Deputéierte Léon Gloden der Institutiounskommissioun bäigetrueden, fir als geléierte Jurist d'Reform vun der Verfassung ze begleeden. 10 Joer méi spéit, 2019, ass déi politesch Decisioun gefall, keng komplett nei Verfassung ze maachen, ma et gouf decidéiert, déi aktuell Verfassung op verschiddene Punkten ze moderniséieren an unzepassen. Dunn hu mer eis d'Aarbecht opgedeelt, Ech krut d'Justizkapitel, de Mars Di Bartolomeo krut d'Kapitel vun der, vum Grand-Duc, d'Simone Beissel krut d'Kapitel mat de Rechter, mat den Droits fondamentauxen an de Charel Margue krut d'Kapitel vun der Chamber. 4 Punkten, iwwer déi déi 6 Deputéiert an der Chamber an enger Zäitspann vun 3 Méint zweemol mussen ofstëmmen, a wou bei all Vott Zweedrëttel Majoritéit néideg sinn. Den 20 Oktober krut d'Kapitel Justiz mat 51 Jo-Stëmmen déi néideg Majoritéit. Lo ass esou e Verfassungstext jo net onbedéngt eng liicht Lecture a fir jiddweree verständlech. De Virdeel haut ass, datt mer eebe 4 eenzel Kapitelen hunn. Dat heescht, et ass, mengen ech, de Leit méi einfach ze erklären pro Kapitel, wat ännert oder wat wat bäikënnt. Wann s de ee globalen Text hues, ass dat manner manner digest, manner verdaulech. Mir hate schonn eng Informatiounsversammlung, déi vun der Chamber organiséiert ginn ass. Et gëtt och elo, mir haten e Background op rtl, mir haten och schonn eng Table ronde vun der Chamber organiséiert. Mee natierlech, kee ka wëssen, wat alles drasteet. An dat ass am Fong d'Aufgab vun eis Rapporteren a vun eis Politiker, de Leit dat ze erklären. An ech insistéieren och, also esou gesinn ech mäin Job, de Leit dat objektiv ze erklären. Eng Deelreform deemno vum Verfassungstext aus dem Joer 1868. An déi csv hir Ideeën an Iwwerzeegungen mat afléisse gelooss huet. Da muss ech och soen, et sinn eng ganz Rei Punkten, wou mir als csv och gekämpft hu fir dran ze kommen. D'Notioun vun der Famill, och wann d'Famill evoluéiert. Den zweete Punkt ass dee ganzen Artikel iwwert d'Protektioun vun der Ëmwelt, Ëmwelt, Biodiversitéit an dat. Dat ass eng CSV-Idee. Dat ass dunn hei an d'Verfassung komm. Also déi Verfassung dréit och ganz kloer, net nëmmen, mee awer och ganz kloer d'Handschrëft vun der csv. Am CSV-Wahlprogramm vun 2018 stoung, datt csv déi global Verfassungsreform matdréit an den zweete Vott duerch e Referendum ersat gëtt. No de Wahle vun 2018 hunn d'Parteigremien decidéiert, datt se dat net méi wéilten. Dunn ass d'Idee opkomm, fir e consultative Referendum op 5 Punkten ze maachen, wat awer och net zustane koum. Virun engem gudde Mount oder zwee Méint huet de, hunn zwee Organer vun der Partei decidéiert, datt mer net aktiv e Referendum froen, mee wa 25.000 Leit géifen de Referendum froen, da géife mer dat aktiv begleeden. Dat war am Fong dunn d'Positioun vun der csv. A mir hunn och ëmmer gesot, mir wieren, géifen op d'Leit lauschteren, well mer als Vollekspartei no bei de Leit wieren. Sou, dunn ass d'lescht Woch d'Decisioun geholl ginn, datt mer dann eis un där Petitioun orientéieren, déi gesot ginn ass, wann déi wa 25.000 erwuesse Leit déi Petitioun droen, da gesi mir dat als e klore Message, zu engem Wëlle vun engem Referendum, deem mir eis dann net géifen opposéieren. Ënnert dem Motto Duebel geneelt hält besser gouf dann elo nieft der Petitioun och nach eng Prozedur fir e Verfassungsreferendum declenchéiert. Zur Zäit hu mer eng inoffiziell Referendumscampagne mat där Petitioun an op där anerer Säit hu mer elo eng offiziell Referendumscampagne mat deem, mat deem Dépôt vun där Demande beim Staatsministère. Dat ass elo scho speziell, mee bon, an der Politik ass näischt einfach a mir mussen domadder eens ginn. An dat war et dann och schon fir déi siwent Emissioun vum csv Live. Mär gesinn eis erëm Freides den drëtten Dezember. Da richt et schon sou lues no Dännenzapfen an Glühwäin an et geet a Richtung Chrëschtdag. Haalt iech bis dohinner monter. Äddi, bis dann.